Xeddment ḥaǧa ad d-skanayent akk ɣer iportablen-agi d-nnuyfan akka. Ila yiwen iwɛa iman-is akk, isseknay-d annect-nni, isrusuy-d annect-nni, yiwen meskin d aẓawali. Ad ten-yečč kan s wallen ad yesqeḍ. Tewwiḍ ddnub deg win akken ten-isqeḍen. Zik i yeẓid yeqwet, zik i yebnin yeqwet. Ṣeḥḥan, ur hliken ara, sɛid d acu i ten-yuɣen, Allah ibarek, ɣezzifit yeɛmur-nsen. Skan-d arraw-nsen d ipuṭuten merra. Tura ad ttruḥun medden tetten pizza, ur teẓriḍ amek i d-yewwa, ur teẓriḍ. Ixḍarin tura n ddwawi d kulci, xas akka ad d-tawiḍ, Allah ibarek, atan ad yeswa qeččuren, tiẓeṭṭuyas, ur ẓidit ara. Deg wasmi d-kkreɣ, ur ssineɣ ṭṭebbit, ur ssineɣ tikacitin, ur ttruḥuɣ, ḥemmiɣ awi-d yad n ṭṭbib. Ma ad ruḥeḍ akka tura ad meggjeɣ, xas iqerḥ-iyi uqerruy-iw, xedmeɣ lḥaǧa, ad sɛeddiɣ tagnit, ad ɛyiɣ, ad ḥyuɣ. Uya d tariḥt-agi n lexyawi, d tagi d ddwa. Agi l'oxygène-nneɣ. Ur tettakiḍ ara akk d yehyak, ur tettakiḍ ara d uxemmem, ad tesɛiḍ apṛublem ad iɛeddi, ur tettxemmimeḍ ara kan ad txeddmeḍ akka ad tesdiwnineḍ. Ḥemdullah a baba Ṛebbi, a Sidi Ṛebbi, Ṛebbi. Yerra-yi Ṛebbi lxir. Ha-t-an ak-ttannan ak Zahra.